Ya dia masih, dia emang orang juga. Cuman ada Mas. Jadi ini sampean, tak kira sampean warga malah. Loh. Iki jere kan karo sing omah. Enek nomere Kang Angko. Madiun kampung pesilat, kota terlahirnya para jawara pencak silat. Madiun kampung pesilat, pusat terbesar yang ada di dunia pencak silat. Madiun kampung pesilat, sempat berkembang pesatnya olahraga pencak silat. Madiun kampung pesilat, di sini tempat para pemberani bukan penjilat. Ya dia masih, dia emang orang juga. Cuman ada Mas. Ini Mas. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Iki adine sampean kandung. Kerja piye? Lagi lulus kok piye? Lagi lulus. Sampeyan sampe sejauh gak? Bisa. Bisa tau. Tolong aku sampean. Brebes. Ora ya ora iso kromo iki lho. Sampeyan tolong aku. Lah iki booster lho. Ora booster kok. Dia mau ki sholat, tak salami toh, jimi dulur lho. Tapi malah aku gak apa-apa, iki nggone anakku. Jadi kan ini sampean, tak kira sampean warga malah. Lho. Iki jere kan karo sing omah. Enek nomere Kang Angko. Emang kowe kon minggu iki dijebak nang iki? Lagi mau tak kira mas keluarga, lek mas keluarga disinggahno, balikno lek mas main. Lah cuma iki aku kurang yakin, masmu tak kon nelpon. Ternyata masmu yo keluarga. Dudu. Mas, masmu umur berapa? Masmu umure piro? Selawe. Satu. Masuk rene nomere masmu. Oleh kaos putih poster. Elek pisan. Apik ngono. Iki nggo kene cacah kae. Awakmu iki wis tak aman to. Aja dibaleni yo. Kok iso kan terus iso ora ono bae sate. Jarang. Tapi kowe gak ero. Mengagumi. Yo latihan dong mengagumi gitu. Bisa karo kerja. Yo ora enek wektune iso lek wong kerja. Lah lek mengagumi tok terus gawe ngene iki piye? Lek ketemu sing ruwet piye? Diantemi apa? Ya keliru ora? Terus iki piye? Balikno piye masmu dadi warga lho. Iki tak gowo piye? Terima apa ora? Lek gak terima sambung ora aku. Salah. Lek ora oleh digawa sparring karo aku, aku kalah tak boleh neh. Gak apa-apa iki. Iki wis elek lho iki. Wis apa sing gelem yo nang yo ini. Kon nggo kowe gelem, Cuk? Enggak. Aku delok lho. Maksudnya lek ora dulur yo. Aku seneng berarti nek dulur kerjane kene. Pelaksanaan yo. Kula mboten kita saka apa lho. Dijajal kakakmu takoni. Kang piye Kang? Juga kakakmu piye? غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدعو Sampai terus ngomong. Kapan dia ini? Terus to ning YouTube lek gawe kaos ngene iki lek gandingan piye? Minimal dipoles. Iki rada ganteng. Lah iki aku untung ketemune kiai. Lek ketemune wong piye? Lah iki berarti piye iki? Oleh ora? Jadi kalau oleh nek gak oleh yo sambung ning organisasi. Kita amanno. Gua bisa apa sing gelem yo nani. Mulai pelatihan kok mengaku ya, iki langgananku. Langgane nek iki. Aku kowe. Ini iki wis. Cilegon. Aku sholat ning kene mulai jumatan apa mulai kerja mesti tuku ning kene. Lagi ro iki makane ngono kok. Mereka kene warga aku tak parani. Aku asli warga. Iki siswaku yo. Sambung piye? Ora. Kalau kok yo deal. Madiun Kampung Pesilat.